Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Baadiŋolu, m be Ala tentu la tabaraka wa taala, Ala miŋ ɲanta ka tentu, tenturoo be Ala ye tabaraka wa taala, waatoo bee la, alhaaloo bee la, jamaanoo bee la. فله الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Wo koolaa m be salli la n na kuntii baa ma, ate le Muhammad alayhi salatu wassalam, m be Ala daani la, a si a la neemoo jindi a kaŋ, aniŋ a la sahaaboolu, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata ate kiilaa nooma alayhi salatu wassalam. Baadiŋolu, kontolu bee be a kalamutariŋ ɲaamiŋ, annabiyomoo alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ ne fo a la hadiisoo kono miŋ ye a loŋ ko a be sahiyaariŋ, annabiyomoo ko الدين النصيحة. Annabiyomoo ko diinoo mu ɲoo konoto diyaa le ti. Wo kamma la, m baadiŋolu, m be n faŋ konoto diyaa la, aniŋ baadiŋ lamoyirilaalu, aniŋ jiibeerilaalu bee, m be i siisi la Ala la tabaraka wa taala. Ala ko tabaraka wa taala: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Waati wo waati niŋ i ye Ala ɲaasilaŋo ke i la alimaamoo ti, Ala tabaraka wa taala, niŋ a ye i bula koleyaa wo koleyaa kono, a si i bondi jee. Niŋ i bulata koleyaa wo koleyaa kono, a si i bondi jee. Aduŋ Ala tabaraka wa taala, a te danna wo dammaa la, i si naa je a ye i la junuboolu fanaŋ kafar. M baadiŋolu, m be n faŋ yaamari la, m be n faŋ konoto diyaa la kotenke. Aniŋ ite miŋ ye a loŋ ko i be n lamoyi kaŋ, walla i be n jiibee kaŋ, niŋ tara i mu moo le ti, moo miŋ te ye a loŋ ko i mu safaarilaa le ti, i mu business laa le ti. A fele i ye a kalamuta ko ŋa ɲaa tiliŋ na luŋ tambaalu la, niŋ ate le mu sunkaroo ti. Sunkaroo duŋ mu horoma karoo, sunkaroo duŋ mu kari baa le ti. Sunkaroo mu kari le ti, kari miŋ ye a loŋ ko Ala tabaraka wa taala, a ka moo jamaa kanforiyandi ka bo dimbaa kono. Alamaa Ala ye m bula wo moolu kono. A be wo le fanaŋ ɲaama, sunkaroo niŋ a siita, ko kiilaa ye a fo ɲaamiŋ alayhi salatu wassalam, seyitaanoolu, Ala tabaraka wa taala ka malaayikoolu yaamari le i ye kulumbaŋo bula i la i ye i siti. Woto wo sunkaroo niŋ a be naa, ite miŋ ye a loŋ ko i mu safaarilaa le ti, i mu business laa le ti, i ka taaninnaa le ke, i ka julayaa le ke, i ka maanoolu niŋ sukuroolu waafi, i ka jaboolu waafi, hani i ka mayonnaise faŋo waafi. I ɲanta ke moo le ti, moo miŋ te ye a loŋ ko i be balafaa soto la i baadiŋ musilimoolu ye. Bari ŋa ɲiŋ kalamuta, siiɲaa jamaa niŋ sunkaroo be naa sii la, siiɲaa jamaa doolu bi jee, businessmanoolu lelu mu i ti, i ka i la bagaasoolu muta, i ka i la bagaasoolu maabo. Niŋ ate le mu maanoo ti, aniŋ sukuroo ti, aniŋ jaboo ti, bari hani mayonnaise faŋo. Ɲiŋ kaŋ niŋ sunkaroo siita yef yef, i si i la bagaasoolu daa lafaa. Miŋ i tarata nuŋ i ka a waafi 1000 dalasis, i ye a ke 1500 ti. I tarata nuŋ ka miŋ waafi 1500, i ye a ke 2000 ti. Haqiqatan, wo maŋ ke musilimu kendoo la daajikoo ti abadan. Ntolu musilimoolu ɲanta ka ɲoo maakoyi le, ɲanta ka ɲoo faadi, ɲanta ka ɲoo maakoyi le, ɲanta ka ɲoo bambu le, ɲanta ka balafaa ɲoo ye ne. Ite mu musilimoo ti, i baadiŋo mu musilimoo ti. I ye a loŋ ko sunkaroo, a te kaari la noo fo a si domoroo ke. A ɲanta ka miŋ fanaŋ domo, i ye wo fanaŋ koleyandi a bulu. Wo maŋ ke musilimu kendoo la daajikoo ti. Woto atolu miŋ ye a loŋ ko ali mu businessmanoolu lelu ti, ali ka ɲiŋ bagaasoolu waafi, sukuroolu aniŋ jaboolu, ali si sila Ala la tabaraka wa taala. Ali si a loŋ ko ali fanaŋ te duu la ɲiŋ duniyaa kono. Ali be muru la le ka taa Ala kaŋ tabaraka wa taala, ali baarata feŋ ferendiŋ na, Ala be ali ɲininkaa la tabaraka wa taala. Woto ɲiŋ ne mu konoto diyaa ti miŋ ye a loŋ ko a be m bulu ka taa businessmanoolu kaŋ. Niŋ ali te moolu maakoyi la noo, ali te fuwaaroolu maakoyi la noo, ka i ɲaajiyo fita, woto ali kana ke moolu ti, moolu miŋ ye a loŋ ko ali be ali la bagaasoolu seerindi la, walla ali be ali la kuwolu koleyandi la. Wo maŋ ke kuu ti, kuu miŋ te ye a loŋ ko haqiqatan a mu kuu kendoo le ti. Annabiyomoo alayhi salatu wassalam a ko: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Musilimu kendoo wo le mu moo ti, moo miŋ te ye a loŋ ko, yaani, musilimoolu kaarita a neŋo la, aniŋ a buloo la. Alamaa Ala ye n ke kumoolu moyilaa ti. هذا وصلى الله على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.